très chère était nue. Connaissant mon cœur, elle n'avait gardé que ses bijoux sonores. On le riche attira et lui donnait l'air vainqueur. Quand dans les jours heureux, les esclaves de mort, quand il jette en dansant son bruit vif et moqueur, ce monde rayonnant de métal et de pierre me ravit en extase. Et j'aime à la fureur les choses où le son se mêle à la lumière. C'était donc couché et se laissait aimer. Et du haut du divan, elle souriait d'aise. Et mon amour profond et doux comme la mer, vers elle montait comme vers sa falaise. Les yeux fixés sur moi, comme un tigre dompté, d'un air vague et rêveur, elle essuyait des pauses. La candeur unie à la lubricité donnait un charme neuf à ses métamorphoses. Son bras et sa jambe et sa cuisse et ses reins, poils comme de l'huile, onduleux comme un cygne, passaient devant mes yeux, clairvoyants et sereins. Son ventre et ses seins, ses grappes de ma vie, s'avançaient plus câlins que les anges du mal, pour troubler le repos où mon âme était mise, et pour la déranger, au rocher de cristal, où calme et solitaire elle était assise. Je croyais voir unis par un nouveau destin, les hanches de l'antipop, au buste d'un imberbe, quand sa taille faisait ressortir son bassin. Sur ce teint fauve et brun, le phare était superbe, et la lampe s'étant résignée à mourir, comme le foyer seul illuminait la chambre, chaque fois qu'il poussait un flambeau soupir, il inondait de sang cette peau couleur d'ambre. Mon enfant, ma sœur, à la douceur, d'aller là-bas vivre ensemble, aimer à loisir, aimer à mourir, au pays qui te ressemble, les soleils mouillés, de ces ciels brouillés, pour mon esprit, on les charme, si mystérieux, de tes traîtres yeux, brillant à travers leurs larmes. Là, tout décor et beauté, luxe, calme et volupté, les meubles luisants, polis par les ans, décoraient notre chambre, les plus rares fleurs, mêlant leurs odeurs, aux vagues senteurs de l'âme, les riches plafonds, les miroirs profonds, la splendeur orientale, tout y parlerait, à l'âme en secret, sa douce langue natale. Là, tout décor et beauté, luxe, calme et volupté, vois sur ces canaux, dormir ces vaisseaux, dont l'humeur est vagabond, c'est pour assouvir ton moindre désir, qu'ils viennent du bout du monde, les soleils couchants, rêvetant les champs, les canaux, la ville entière, d'hyacinthe et d'or, le monde s'endort, dans une chaude lumière. Là, tout décor et beauté, luxe, calme et volupté, je ne vous offre plus pour toute mélodie, que des cris de révolte et des rimes hardis. Oui, mais en m'écoutant, si vous alliez pâlir, si surpris des éclats de ma veuve imprudente, vous maudissez la voix énergique et stridente qui vous aura fait tressaillir. Pourtant, quand je m'élève à des notes pareilles, je ne prétends blesser les cœurs ni les oreilles. Même les plus craintifs n'ont point à s'alarmer. L'accent désespéré sans doute ici domine, mais je n'ai pas tiré ces sons de ma poitrine pour le plaisir de blasphémer. Comment la liberté déchaîne ses colères, partout contre l'effort des erreurs séculaires. La vérité combat pour s'ouvrir un chemin, ne prendrait pas partie de ce grand drame. Bah, ce cœur qui bat là pour être un cœur de femme, en est-il moins un cœur humain? Est-ce ma faute à moi si dans ces jours de fièvre, d'ardentes questions se pressent sur ma lèvre, si votre Dieu surtout m'inspire des soupçons, si la nature aussi prend des teintes funèbres, et si j'ai de mon temps, le long de mes vertèbres, senti courir tous les frissons, jouais depuis longtemps des vers de la houle, mon bâtiment fait haut de toutes parts, il coule, la foudre seule encore à ses signaux répond, le voyant en péril et loin de toute escale, au lieu de m'enfermer, tremblante à fond de cale, j'ai voulu monter sur le pont, à l'écart mais debout, là, dans leur lit immense, j'ai contemplé le jeu des vagues en démence, puis prévoyant bientôt le naufrage et la mort, au risque d'encourir l'anathème ou le blanc, à deux mains j'ai saisi ce livre de mon âme, et j'ai lancé par-dessus bord, c'est mon trésor unique, amassé page à page, à le laisser au fond d'une mer sans rivage, disparaître avec moi, je n'ai pu consentir, en dépit du courant qui l'emporte ou l'entrave, ils se soutiennent donc, et surnagent en épave, sur ces flots qui vont m'engloutir, du temps que la nature, en sa verve puissante, conservait chaque jour des enfants monstrueux, juste aimer vivre auprès d'une jeune géante, comme au pied d'une reine un chat voluptueux, juste aimer voir son corps fleurir avec son âme, et grandir librement dans ces terribles jeux, deviner si son cœur couvre une sombre flamme, aux humides brouillards, qui nagent dans ses eaux, parcourir à loisir ses magnifiques formes, ramper sur le versant de ses genoux énormes, et parfois en été quand les soleils malsains, lassent, la font s'étendre à travers la campagne, dormir nonchalamment à l'ombre de ses seins, comme un hameau paisible au pied d'une montagne. Oh, si j'étais en ce beau sein ravi, de celui-là pour lequel vais mourant, si avec lui vive le demeurant, de mes courts jours ne m'empêchait envie, si ma colère me disait, cher ami, autant-on-nous, l'un l'autre s'assurant, que je tempête, Eurype, ni courant, ne nous pourra déjoindre en notre vie, si de ses bras le tenant accolé, comme du lierre et l'arbre ensorcelé, la mort venait à mon aise envieuse, lors que soif plus il me baiserait, et mon esprit sur ses lèvres fuirait, et je mourrais, plus que vivante heureuse, et doux d'aimer faiblement, quand ayant vécu sa puissance, l'amour dès son commencement ressemble à la convalescence, quand on songe à ce qu'eût été cette tempête meurtrière, et qu'à présent, malgré l'été, malgré la chaleur, la lumière, malgré la musique, malgré ce point fascinant d'un visage, on a doucement enterré, entre l'ardeur et le courage, nos si près d'un clair paysage, le désir dans un tombeau sale. Je ne puis comparer mon mal à la douleur dissoute. Ma tête n'a pas sur son rêve animal cette blonde et molle tempête, mais forte et plongeant le temps que l'on met à périr d'ivresse, dans un chant qui renaît sans cesse, je meurs pour toi comme Tristan. Sans effort et sans débat, garde tes torts, reste toi-même, qu'importe tes défauts, je t'aime comme si tu n'existais pas. Car l'émanation secrète qui fait ton monde autour de toi ne dépend pas de tes tempêtes, de ton cœur vif, ton cœur est toi,
C'est un climat qui t'environne, intact et pur, et dans lequel tu t'emportes sans que frissonne ton espace immatériel. Anxieux frelon qui pourtant ne peut pas altérer son ciel.